Abang anterin Sopi naik bis aja. Lah, kalau lu ada kenapa-napa gimana? Insya Allah nggak kenapa-napa, Bang. Emangnya Sopi masih anak kecil. Sopi kan udah gede. Iya, gede banget. Ih, Allah. Ya udah, besok abang anterin. Hari ini, Bang. Enggak, hari ini. Iya, sekarang. Tapi lu jangan bilang-bilang Nunik dulu ya. Enggak, pokoknya Nunik harus kasih tahu. Aduh, jangan dong. Masalahnya gua kagak ada buktinya. Nanti kalau kita nuduh tanpa bukti jatuhnya fitnah. Kalau gua main bilang aja, yang ada nanti keluarganya mereka berantakan gimana? Ya kenapa atuh empok teh nggak fotoin itu cewek? Tadi gua mau foto, cuman keburu ceweknya pergi. Kalau Bang Jamil aja selingkuh, gimana sama Auda? Iya, gue juga kepikiran. Makanya gue mau ngejebak Bang Sodikin. Sodikin tuh, Sodikin. Yuk, ayo balik, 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 ayo. Masuk. Udah, penting. Baru juga nyampe. Ayo. Kemana nih? Jalan, Jalan. pulang. Pulang. Lu jangan habisin permen gua tuh. Pasti semalam mereka pada ngomelin cewek. Pasti. Soalnya mau ngomongin apa lagi? Auda kan nggak doyan nonton bola. Ente bisa nggak sih, Ki? Jangan dulu ketemu sama si Neneng. Kita kan lagi dipantau nih, Ki. Iya, hah? Mereka itu pasti curiga kalau kita semalam ngobrolin soal padusi. Hah? Soal perempuan maksud Ambo. Kasihan si Neneng. Kamu kasihan sama Neneng, tapi ndak kasihan sama kita. Iya. Tahan dulu, Kek. 2 hari, 3 hari emang nggak bisa, ente? 2-3 hari. Si Neneng kagak bisa digituin, onta. Ya ente kasih pengertian dong sama dia, Ki. Ente kan suami kepala rumah tangga. Ente jelasin, ente ada Sophia, jadi kan... Sudah. Nggak usah nasehatin lagi, nanti saja. Kita ini sedang pusing. Gue nggak mau kalau sampai tidur di warung Rohim. Tidak semua yang Ambo katakan itu lucu. Mau ngejebak gimana, Po? Gue mau pura-pura nginep di luar kota. Mana mungkin percaya tuh, Empo. Kejadiannya aja baru semalam. Lu inget nggak zaman kita pacaran dulu? Biar kata emak kita ngancem kagak boleh ketemuan sama pacar kita. Tapi kan kita ngumpet-ngumpet kan, nemuin pacar. Tapi kan, Po, kejadiannya baru semalam. Memangnya Bang Diki bakalan percaya? Cowok mah nggak pernah belajar dari pengalaman. Sekarang aja nih, paling juga udah lupa sama kejadian semalam. Iya ya, Po. Beda sama kita, cewek. Kesalahan suami kita yang 15 tahun lalu aja, kita masih inget. Udah ya, udah obrol siang. Gua mau pulang dulu. Haus gua, bentar dah. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Po. Pi. Ya, Mi? Kok melamun? Mobil. Abi tadi Lihat-lihat brosur. Mobil mahal banget. Abi punya simpenan. Enggak. Masa sih? Jangan bohong. Dikit. Tapi kan Umi semua yang pegang. Duit Abi kan Umi semua. Tapi kok berani-beraninya sih lihat brosur? Nggak nyari, Mi. Tadi ada sales yang bagi-bagiin brosur di jalanan. Beneran, Mi. Kapan sih Abi bohong sama Umi? Semalam. Sopi mau ke Serang, mau nginep. Lah, kagak usah pakai nginep. Lu balik hari aja. Lu tau sendiri. Encing lu kan kagak demen sama abang. Tapi Sopi kangen sama Encing Romlah. Iya. Tapi lu berangkatnya subuh aja. Maghrib udah sampai sini lagi, begitu. Sopi mau nginep semalam. Masalahnya udah 2 malam ini dimimpiin sama Encing Romlah. Abang gak usah ikut. Abang anterin Sopi naik bis aja. Lah, kalau lu ada kenapa-napa gimana? Insya Allah nggak kenapa-napa, Bang. Emangnya Sopi masih anak kecil. Sopi kan udah gede. Iya, gede banget. Ih, ya Allah. Ya udah, besok abang anterin. Hari ini, Bang. Enggak, hari ini. Iya, sekarang. Abis makan. Biar sore nanti Sopi nyampe. Dalam mimpi Sopi, Encing Romlah manggil-manggil Sopi, Bang. Sopi. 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 Encing lu manggil-manggil abang juga kagak? Udah lagi nonton apaan? Indah tadi udah sedang menonton musik. Oh. Serius amat? Jakunnya sampai naik turun. Emangnya lagu apaan? Indah, sudah mati, sudah mati. Tadi lagu dangdut koplo baru, goyang naik turun. Sudah, udah pergi dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum cantik. Waalaikumsalam. Cantik, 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 cantik. Abang, udah. Abang kenapa sih? Abang ada berita bagus cantik. Berita bagus apaan? Nanti malam abang nginep di sini. Ah, abang mah janjinya palsu. Pasti nanti bilangnya Maaf, Neng. Gak jadi. Jadi cantik. Sopi nginep di Serang. Di tempat encingnya. Nih, abang habis nganterin dari kampung.